Hei, Ulli on siin ja eelmine nädal nägid sa esimest osa minu E34 TDS-i hooldusest, mis on asi, mida ta pole viimased umbes 10 aastat saanud. Ja eelmine kord lasime kõik mahlad välja, võtsime veepumbad, rihmaliinid, võtsime kõik maha, sest et me teadsime, et veepump on omadega läbi, mingisugused rihmad rullikud on omadega läbi ja nii edasi veel. Ja siis jätsime pooleli kohe peale seda, kui me olime kontrollinud ära, mis tuled vigased on. Ja natukene enne seda, kui me hakkasime õli ja muid vedelikke uuesti sisse kallama. Nii et nüüd näed sa selle sama päeva teist osa. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Tegelikult on suht isegi successful see asi olnud võrreldes selle mis siin ka toimunud on päeval. Ja nüüd see egertoru on katki. Kuskilt sealt alt uus tuli kaasa. Ei tundu, et on päris õige. Aga samas proovime igaks juhuks. Ja siis 5 või 40 sisse ja see mahutab. Ja teha mingi lehespekk oli ka 5 või 40. Ja sellega oli see, et no see on see, mis meil on 6,66 liiter. Sellega on see, et mingi leht andis 6,75 liitrit on mahutavus ja liiter on filtri oma. Nii et esialgu viskame 6,5 liitrit sisse, käima veel ei pane. Vaatame, mis taset ta siis näitab. Siis paneme vastavalt sellele. Paneb käima, kui lõpuks jahutus ja kõik asjad koos on. Siis vaatame edasi, noh. Äkki lähebki siia 7,75 liitrit sisse. Oli 6, vaatame. 6,75 liitrit ja 1 liiter. See oli 1 egerpõlt lahti. Äkki tahaks vahetama, ma ei tea. See ei kõla juba nagu tõeselt väga. Siin on mingi raadiaretus. Jaa. Ja seda on nagu kilodega pandud, lõiketangid sai. Ma pean tööriistusi pärast paika sättima. Isegi üles liiaks, kus on. Siin on nagu, me oleme järjest teinud nagu 2 päeva jooksul mersu, kirsika teele. Nii et meil on siin ka. Isegi ei oska midagi öelda. Üks asi, mis ma nägin praegu siin süüdet andes ja mängides on see, et mul airbagi tuli põleb, mis on nagu jäi. Samas see mulle ka ostes silma ja siis oli see, et ta mingi moment lihtsalt kadus ära, käis veits aega koha peal, siis kadus ära, veits kaua läheks, aga kadus ära. Neil võibki olla see hilise meil selle airbagi kustumine. Osadel on see mingi asi, et need kustub airbag hiljem. Lihtsalt kogu see hooldus on nii kaos. Kõige hullem ei ole isegi. No suht kaos. Still kõige hullem ei ole. Nagu ma ei oska midagi teha ja ma ei saa hakkama ja mida iganes veel. Aga nagu isegi mul ei ole nagu sükest kaost. Nii, selle... Tahad leevendit kohe või? Ega ma teda nii paika panna ennem ei saa, ütleme niimoodi. Lihtsalt paneks ta kuidagi midagi enam-vähem kuhugi pesadesse ära. Nii, sina tulid siit. Sina olid siit. Sina olid sellesse siia. Põmm. Nii. Käib ka.
Me teame nagu, mis siin olema peab. Ta peab olema niimoodi seal. Jep. See on hea, vaata nagu keegi on seal midagi juurde pannud, vaata siin on see osa ära mädanenud. Aga nagu... Teine kuju, jah? Teine kujuga. No see vist nagu ei... Paneme 6,5, ne? See 6,75 on capacity. No siis paneme kõik ära. Paneme 10 sisse, siis tead puudu, jah? Nii veel lõikab välja. Natuke mööda kõike. See on ainult rust prevention. Peale esimest käivitus see oli on sama must nagu ennem. Ja nüüd kõik, kes jälgivad ja loodavad seda kohta, et ma tõmbab valge markeriga kriipsu, seekord ei tule seda. Sest et kell on 3 öösel, ma olen päsinud. Ma olen siin professional. Not today. Aga siis, kui me teisavaldus jälle teeme, siis saab jälle valge markeri välja tõmmata ja kriipsutama hakata. Pole siin midagi. See salongifilter on ka veel tegemata. Me ei hakka seda tegema. Ma pean lahti kakkuma, see salongifilter on jälle seal all. Nii. Koos siiliga, ma pean selle niimoodi lahti kakkuma ja vaatame seda siili või mõõka või mis iganes asi seal on. Teist korda ka oli käsi täpsem. Sest mann oli kandkudest raske aru saada, kui palju sa valad, sest nagu tuleb liiga hästi kõik. Ja ma ka vaatasin, et nagu kuule, nüüd läheb juba liiga paljuks, ne? No peaaegu 6,5. Paneme törtsu veel. 150 grammi. Umbes tunde järgi. $20 right there. No. Millimeeter alla. Käib ka. Silm ei seleta enam lihtsalt nii hästi. Nüüd järgmine kord kaota käima panen, mõni. Nii, aga siis seda katet ei ole mõtet sinna tagasi praegu toppidest, et teoreetiliselt äkki homme saab tule pirnik ka kohe. Siis saab pirnik ära vahetada kohe. Ja siis, ma ei tea, panen jaotussedeliku ka veidi sisse. Sa pead selle toru kinni või? Yes. Termostaat kinni, see toru kinni, waterpump kinni. Pumba see asi oli ka sul seal või? Mis pumba see? Rihmarolliku panid ka, on ju? Jah, veepumba rihmarolliku. Küljes. Man's that fast. No. Kui ma oleks üksi seda teinud, ma oleks hommiku kella 6 ainult seda veepumpa jäbinud. Mis kell me teedekat tegema hakkisime? Me hakkisime mingisugune kell 11 sisse. 11 saime sisse alles, jah? Jah, ja siis mängisime veel lolli tükk aega. Mis tähendab seda, et... Läks ikka veits aega jah asjadega. Ma ei tea, mis see coolant capacity siin on. Mingid veebilehed väidavad, et 6 liitrit. Kuule, siit oli ainult nagu mingi 5 liitrit välja tegelikult. Kui ma mõtlema hakkasime ka alla siin teise kankusse, vaata sinna ja veits. No selles mõttes vaata, siin on see efekt, et sul on nii mitu autot ühe sama sellega. Ma siis peaks selle kinni keerama. Sest et selle lahti siit ennem. Selle võib veel lahti jätta, sest mul on viskvad ja need raamid Selle paneme homme lõpuni kokku. Need TDSG ilma käimiseta. See hääl on nii naljakas. Keedugan, teedekal käivad ainult keema. Ma lasen saaled läbi enne, kui see keema läheb. Nagu eelmisel, mida? Jah. Minu käest pole ükski BM keema läinud. Audid seest on. Aadu oli see, mis sul keedukas oli. Aadu oli keedugan. Kirsika oli keedugan. Mehan oli keedugan ainult sellepärast, et temperatuurisiir valetas. See temperatuurisiir liikus kiiremini, kui auto ise pendeldas seal nulli ja... Kas see on nagu fresh liiksin või? Ei, me ju ennem tuli. Lükkasin ennem siit vist... See oli see, mis tuli siit, jah. Jah, süütega. Mul tõmbas korra nagu väga kinni reaalselt.
TDS-il on ise õhutav see. Kuskilt lugesin, et TDS-il on lihtne coolant change'i teha, sest et self-bleeding expansion tank. Miks ma kuulen lekkimise hääli? Mis siit tagasi, ma arvan, see ülevool nii-öelda. ja sealt jookseb rida. See on ülevool. That was bit scary. Ülevool jookseb lihtsalt atmosfääri või? Ülevool jookseb lihtsalt atmosfääri põrandale maha ja... Oota, aga süütes hakkas ta neid pumpasi kettama, mis liigutavad jahutusvedelikku. Jah. Paneme süüdet. Paneme korra süüdet. Keegi võtme asukohta ka teab või? Miks ma kogu aeg ütleb ka praegu? Vend teeb ukse lahti, võtab võtme, paneb ukse kinni, hakkab akna vahelt tasemel vend lihtsalt. Sa nagu muudad midagi või sa pigem ei muuda midagi, ma ei saa aru. Oi. Mingi teine hääl. Tühjus hääl. Auto ei ole level ka. Aga midagi ta teeb. Ma olen siuke tunne. Oi. Mingid mõllid käivad. Ai ongi näe, siin vaata see, kui üle selle keerad, siis siit on overflush on here, et süüa lõpp. Kaua need pumbad jaksavad joosta? Ma ei tea, võid kinni panna, ma arvan. Aga meil on üle 5 liitri jaotusvedeliku sees, mis on juba great success. Aga siis põhimõtteliselt põhja all meil ju ei ole rohkem midagi teha. Nüüd meil on ainult siin kapoti all, kui me... Põhjakatt on? Seda ei pane praegu, nagu nii. Jaa. See tuleb sul, kuradi ma sul tuleb siin vaadata. Lasta tal veidi aega vabalt olla. Kui lekib alla vähemalt kohe. Aga siis praegu katime shit ära, teeme siin veits korda käppelt asju. Paneme tõristuse asju veits ära. Yes. Laseme auto alla. Ja siis suhtleme hiljem veits. See you in a second. Enam see ei ole lihtsalt tulla, nüüd see on lihtsalt Gerda kanal nagu. No. Ma ei tee mitte midagi. Teed ikka. Sa olid kõik ära. Raiten koristatud. Paremaks tehtud. Natukene on nagu näha. Kuskilt sealt on ka midagi tehtud. Iste on mul seal. Istume katuse peal. Auto on maas. Super luks. Kell on 4. Oleme magama. Ja homme hommikul üritab saada siis selle 7-6 kandi ja mõne pirni ja saab rihma peale ja käima ja küla vahele. Oi jah. Aga me võime mõlli taseme ära kontrollida praegu. Tegelt. Pulli pärast. Vaatasin, et enam siit peaks tulema peakaader. Ops. Veits viltu on, aga ei ole lugu. Siin on joon ja siin on õli. Kenake. Siia ka. Natuke õli tilgutame ilusti klaasi peale, ma arvan. Ma ei tea, kas on kaameralt näha. Aga noh, eks ta peab filtri veel täis lööma ja midagi näis veel. No selle saab kõik paika lüüa pärast. Aga see on great success. Yes. Kuradi ennast puhtaks ja poodi on meil jälle varakult algus ja vaatab siis edasi. Yes. Näeme homme. Would you look at that? Järgmine päev ja käisime poes ja... Ma panen kinni kätte. Ja soket kadus juba sinna ära. 16 euri. Aga jõupadron ja... Paab möllu. Lisaks siis veel pirn. Et tuledesse. Mul on muidu breakerbaar ka, kui sa tahad. Sa võid pigem ma arvan breakerbaari kõigepealt olla. Pole küll suur, aga... Still does his job, I think. Nüüd oleks paras aeg radikasse mõni auk tekitada. Mida? Ma sulle teen kohe.
Roist. Mis ma sulle ütlesin rädikaukude kohta? Aga lahti ta tuli. Kino läks matni. No. Tundub, et on hea, kui on õiget ristad olemas. Jah. Siit õli voolama ei hakka. Miks sealt õli peaks voolama? Ma ei tea. Sest et see on õline. Ma arvan, et sinna on lekkinud lihtsalt. Hops. Ha! Got Big touch. End. Be happy with it. Võtame. Jaan ei ole jätkuvalt suutnud enda lampe laadida. Jah. Das is good, I think. Nii, selle võtame siit praegu Luusenisse. Vana omanik ostis konti rihmana. Ei, täpselt sinna toru taha. Ei, see on see sama toru, kus me jahutusvedeliku sisse panime võib-olla. Eile. Täna. Lihtsalt siis, kui kell öö oli. Would you look at that? Kummale poole ta nüüd jääma peab? Mis mõttes? Otseses mõttes. Just. Kas ta peab? Pakun, et ta peab just niimoodi jääma. Nagu selle vaba jooksu rullikust siia poole. Ei või? Ma kohe vaatan. Tema tundub olevat rihmamiguti kohal üldse. Sest et nagu naljakas on see, et kui ma selle siia pesasse nagu paika panen, on ju. Teebki täpselt siia vist. Sellesse alasse. Jah, me võime tegelikult teise teedeka pealt piilumas käia. Ma arvan, et see oleks kasulik. Jah. Kiirelt. Teine DDS on Spect. Võttis selle eest ära, et oleks rohkem ruumi ja pinguti oma kohale ja nüüd keerab kinni ja rihm peale ja loodame, et kenekes kinni ei ole. Sest et näpuga ta töötab. Ma saan ilusti keerutada teda. Aga ta viliseb. Hope for the best. Selle teema juurde tuleme hiljem tagasi. No ma panen käima ja sa passid siin kohas täpselt nina vastu rihma, et kui ma panen näpu vahele. Yeah. Siis Jaani kulul on mu järgmised tervisehüved. Nii, siis sina pidid tulema siit ümber pinguti, siit suurele rihmarattale. Siit ta peab tulema nüüd. Kas ta tuleb ennem sellele vahejooksurullile või pärast? Jaa. Nagu kas ta jooksis vända sellelt otse sinna roolivõimule ja altpoolt tuleb otse roolivõimule. Ja siis ta tuleb siit ümber selle kuradi oma jah. Üle pinguti keneka peale ja kenekast üle veepumba peale. Ma ei tea, meil pole õrna ideed ka, kuidas seda nagu actually pingutama peaks, aga lähme jooksvalt. Vaatame pooled. Järgmine probleem. See, mis seda pingutit kinni hoiab. Jah. Täitsa pekkis, noh. Tundub, et ei saa täna kokku seda, noh. Saab küll. Ma ei saa aru nagu how. How is this impossible lihtsalt nagu? Possible, mitte impossible. Okei. No ma arvan, et me lähme varastame selle taisilt. See on ka variant. Ma paneksin ülejäänud asjad kinni ja me lähme varastame selle taisilt reaalselt. Jah, see on ka variant, jah. Aga sellele ligi saamiks me peame taisil visko maha saama.
see on väike probleem. Jah, ma panin juba oma tööriistad kõik ära. Tulime Vargile teise TDS-i kalale. Ja. Siin on niikuinii mootorkapuud. Jaa. That is making the knocking. Klõp. See keeras niipidi ennast lahti. See keeras ennast blokist lahti. Nagu vaata, seal on meil praegu see pikk vaata see. Jõuaks võiks blokist ka tulla, aga siis ma pean tensioneri lahti laskma. Ja jah. Selle siit 13 oli siin. Seda palti sul ei olnud küljes. Kohe varsti on? Yes. Oota, aga miks sa kõike seda ära võtad? Sellepärast, et ta tuleb koos selle sisemise keermega vaata. See, mis on blokis sees. Ta tuleb koos sellega praegu välja. Efekt on selles. Sellepärast ma pidingi kõik muu. Muidu ma ei oleks hakanud võtma. Aga tema tahtis kõik korraga tulla. Muidu oleks see lihtne olnud. Oleks selle kurdi otsa poldi lahti löönud ja asi ants vaata. Aga tema otsustas teistpidi. Nüüd me peame kuidagi seda siit hoidma mingi suure lehega, et lahti lüüa see siit. Vai, lähme proovime. Ma julge rohkem keerata seda. Natukene haamrit, natukene kruustnägi hiljem. See on käes ja on seal küljes. Nii, nüüd on vaja pinguti kuidagi pinge alla saada. And I do not know how to do this. How to do this. See läkski täitsa puruks, jah? Nagu läks nii naljaka, vaat. Ega ma seda ei julgenud rohkem keerata, ega ma keerasin nii palju kui oli. Audients. Rühm on pingul. Nende vahelt surusid või? Kuidagi sain selle ülemise poldi paika ja siis ma nendega tegin mingi tširipiri-pinn. Aga see on kinni nüüd. Ja keermed ei läinud pekki. See on success. Arvesta, et sul ei lähe see pillaratasti kohe käima, sest... Jah, ma pean pumpama veidi teda. Lase mingi 3-4 korda veel püüdad. Proovin käima või? Jah, mis seal ikka? Vaata siis seda kenekat. See on normaalne? See on praegu normaalne? Tai. Ei keeriks lõpp välja, jah? Ja, tuu Saku on. Kütusfilter on hästi tühi, vaata. Joo. Ma arvan, et sa võid video kinni panna ja me nöögime ta käima, siis saab nagu rahus rääkida. Järjest rohkem hakkab käima. Jaa, sest tal on kütusfilter hästi tühi, vaata, meil ei olnud millengiga täita. Tal nagu tekib kütuse vaegus. Aga keneka siis töötab, sest et keneka akud oli kustub ära. Davai. Midagi kägiseb. Ajama märg vaata ja siis ta mingi maa libiseb üle vaata. Aha. Näe, vaata. Seda meeletut koiksu ei ole enam.
Ei ole jah? Nüüd tuleb. EGR paneb laia pahinaga läbi, jah? Ja ma arvan, et see on EGR-i teema. Kolksumine. See võib vabalt olla ka alumine suur rihmaratas, mis kolistab. Need kolistavad. M57 suur probleem. Jaa. Aga see käib puhtamalt kui ennem. Jaa. Kõvasti. Ära taga praegu vähe annast. Ma panen kinni, kontrollime õli ja... Las ta praegu veits käib. Meil oli õli siiski maksimumist. Läheb õli kannust kohe ära, kui ta miinimumi jõuab. Airbagid oli kustus ära. Airbagid oli kustus ära. On kõik üleliiksed tuleb kustus, jah? Jaa. Tule vaata kõnet aja, et jumal hästi käib praegu isegi. Point. Jah. Kui juba luutimiseks läks, siis tuleb see EGR-i toru ka sealt ära. Sul oli taisil ka EGR lahti. Vahel. Ma ei jõudnud isegi keerata veel. Noh, kui taisil juba EGR lahti on ja juba varastamiseks läks, siis võtame siit ka ära. Right then. Taisi termostaat on, Taisi EGR toru läheb siia peale praegu, termostaadi korpus teine, natukene luhiseb sealt, isegi mitte selle poldi küljest, mis... No asi ei ole isegi poldis, ta on korpus ise mõrane. Ja, termostaadi korpus tuleb vahetada, saab jälle coolant flashi teha, mis põhimõtteliselt on ainult hea, sest et siin oli ennem kollane, nüüd läks roheline, siis neid vist tohtis miksida ja kui ma nüüd lasen välja, siis sealt tuleb kollast välja, tuleb rohelist välja, kes läheb uuesti roheline sisse ja nii edasi ja nii edasi. Nii et jah, uut polti on vaja sinna, see tuleb leida, termostaadi korpus tuleb leida. Äkki poldid tulevad korpusega kaasa, vaata? Ka variant. No lihtsalt sa tead, et sul jahutusvedeliku kaab nüüd. Jah. Pan! Issand, mis kaos see hooldus on olnud. Ja nüüd on käppelt visko ja asjad peale, sellepärast, et kus see magnet buss läheb magnet või siin. Sest et ühel ajal läheb buss siin, nii et tuleb kiiresti tegutseda. No nii, nagu sa juba oletada võid, siis me ei teinud mingisugust normaalset closerit sellele videole, sellepärast, et meil hakkas päris kiire, mis tähendab seda, et jah, me saime seal auto laias laastus enam-vähem kokku, küll aga termostaadi korpuse vahelt natukene imitseb jahutusvedeliku välja, aga noh, pole hullu, termostaadi korpuse saab ju ometigi osta ja poldid ka sinna juurde, juhul kui need ei tule komplektis kaasa. Küll aga siin on video sellest, kuidas see auto siis omal jõul välja sõitis meie töökojast.
Ja umbes täpselt sinna taga jäi päris pikaks ajaks, sest et muud projektid tulid vahele. Asi, mis võib-olla järgmises videos või mõnes tulevases videos selgust saab, et mis projektid need vahele tulid ja kuidas see on mõjutanud kogu minu senist elu. Nii et praegu on nagu hooldus tehtud, aga meil on veel pikk tee minna selleni, et see auto tänavale saada. Muidugi tahaks ka Kirsika tänavale saada ja nii mõnegi teise auto sealt kogumist ja nii mõnegi teise auto tahaks üldse sealt platsi pealt ära saada. Aga see on selleks. Kui sulle meeldis see video, siis sa võid sellele julgelt panna like'i ning juhul kui sind huvitab, mis teelet edasi ootab, mis tööd me seal kõik ära teeme, kas ta saab üldse tänavaliiklusesse tagasi või ta mädaneb lihtsalt mul seal tagahoovis ära, siis saad subscribe'ida siia kanalile, juhul kui sa seda teinud ei ole. Või siis, kui sulle meeldib mõni minu teine auto, nagu sa nägid, neid on mõni tükk. Ja kui sa tahad ise midagi samasugust teha, siis mototron.ee veebipoest leiad sa kõik tööriistad, mida me kasutasime selle video juures. Kui sa paned need tööriistad, kõik mis sul puudu on või mida sa lihtsalt tahad, lisad ostukorvi. Mototron.ee ostukorv ületab summat 55 €, kasuta sooduskoodi ULJAN5 ning sa saad 5 € oma ostult alla. Ja kui sa jõudsid siia lõppu ja sa tead, mis kolisemise hääl see olla võib, mis võib tekitada seda kolisemist, sa võid selle alla sinna kommentaari märkida. Seniks aga loodetavasti järgmise nädalani.